King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kaluguran kung anak, kambe ring kekayung pengari, kamag-anak, tegawan, at katekistan ring kekatang parokya, papugayan da kayu at tatanggapan keti king pisamban ning parokya ning Mayap a Pastul. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Kaluguran ming anak, bayu tamu isundu ing pamangumpil kekayu, aduan ku ing ipasiag yu ngeni ing kekayung kapagnasan at kayadwanan. Anak, bakit dinatang kayu keti, at nanu ing aduan yu king Dios at kekaming balayan? Asahan yu, kaluguran ming anak, ing saupan da kayu karing kekaming panalangin. Ing Ginung Dios, saupan na kayu sanang isundu at isadsad iting kayapan a kekayu nang inumpisan. Ngeni, kaluguran kung pengari, kamag-anak, tegawan, katekista, at parokyano ning Mayap a Pastul, abayan tala reting anak king pamamie rang dalit king Banal a Espiritu. Manalangin tamu. O Dios, a Ibpa ming mayupaya at mapamakalulu, Mayapan mu sanang itubud me kekami ing Banal a Espiritu, agpang na mu rin king pengaku na ning kekang Anak. Pamasalan na kami sana kaisipan, at papanatilian na kami king dalan ning katutuan at katuliran. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan ning Ginu mi Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magaring kambe mu at ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Nung makananu lang lalto ding suli king pun a mitagan, makanyan yang lulto ing metung a bayung ari, a ibat karing lahi nang David. King uli ning Espiritu ning Ginu, tanggap yang kabiasnan, beluan, at gelingan, para king pamanimuna king balen na. Balu na ing kaburian ning Ginu, at galangan ne. Ing ligaya na atyu king pamanyuyu king Ginu. E ya matul agpang king akit ding mata na, o king daramdaman ding balugbug na. Atulan na la ding kalulu king alang pamangabiran, at itipensa na la matulid ding maina. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalita pakibat. Ginu, itubud me ing kekang Espiritu, at ibayu me ing lupa ning meto yatu. Idalita ya pu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. O Ginung kakung Dios, ing degulan mu e mu nanu. Ding kekang lelangan e la mabilang-bilang. King mitmung kabiasnan, keka la ngan lelangan. Mitmu ya ing yatu karing kekang lelangan. Deti ngan, ika ing karelang asahan. King aldo-aldo, pamangan na karelang kailangan. Itang bibie mu, titipunan da. Potang ding gamat mu, bubuklat la, e la misingap king kabsi ra. O neng kabud, dinyan mu at ing bayu dinan meng bayung bie. Ing ligaya ning Ginu manatili sa kapilan man, tumula ya sa king sabla nang lelangan. Pagkanta ke ing Ginu kabang mabie ku. Pagkanta keng kapurian ing kakung Dios kabang mabie ku. Mananu na sanang ing kakung pamagkanta. Makaibie yang tula, uling king Ginu tutula ku. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Jesus nganang sinabi karing keyang alagad, "Nung kaluguran yu ku, pamintuan yu la ring utus ku. Manyawad ko king Ibpa, at dinan na kayung talasaup a kayabe yu kapilan man. Ya ing Espiritu na ning katutuan, a e na atanggap ning yatu, uling e ne akakit at e ne balu. Oneng ikayu, balu ye, uling akayabe ye, at manuknangan ya kekayu." Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk tamu pu. Kaluguran kung kapatad na atyu ngeni keni, deng gawan, pengari, antabayanan tala reng kekatamung anak at nainak king karelang aduan at panalangin king Apung Ginu. Nandin anak, kitnan da kayu, obat atyu kayu keni? Nanu ing sangkan ot minta kayu keni king pisamban? Nanu ing sangkan ot bisa kong pakumpil? Nung sampulungan taya ing kekayung sinabi, bisa kayung mibie-bie mayap. Bisa kayung maging mayap. Tutu ita? Deta mu atang banda karin, ilang bisa. Ikayu, bisa kayu nung maging mayap? Well, very good. Daring kayang tegawan ampong pengari, bisa la naman maging mayap? E la makibat. Asna pu kasanting, aku nandin kabang makiramdam ku. Kasanting, ing damdaman mu, sabian na keka ning metung a anak, bisa kung maging mayap. Saupan mu kung mangadi. Saupan mu kung manyad saup king Apung Ginu. Bang kanita dagul kung mayap, dagul kung banal. Siguru pu ini, metung ya namang kayausan kekatamu, pengari ampong tegawan. Itamu ngan atyu ngeni keni, balu ku mangadi tamu king Apung Ginu. Pero kutnan tala reng sarili tamu, kapilan itang pekatauli, when was the last time na sinabi ta king Apung Ginu, "Ginu, bisa ku pung maging mayap"? Sinabi ta na ita king Apung Ginu? So siguru, metung yang kayausan kekatamu ini, e mu ing ngeni tamu sabian bisa tang maging mayap, nune oras-oras, aldo-aldo, patang aganaka tamu. Sabian ta king Apung Ginu, "Bisa ku pung mibie-bie mayap." O yan, sinabi yu naman nandin, bisa kayung mibie-bie mayap at aduan yu kekami, na sana panalangin da kayu. Panalangin da kayu, bang kanita mibie-bie kayu king kayapan. Bakit kaya ot bisa kayung mibie-bie king kayapan? Kasi ikayu, anyang mebinyag kayu, ing Apung Ginu tinggap na kayung anting anak na. Metung ya mu ing mayap, ya pin ing Apung Ginu. Nya potang bisa tamu, pagnasan tang bisa tang maging mayap, iti metung yang patutu, kikilalanan tamu, bat tamu king Apung Ginu. Anak na katamu ning Apung Ginu. Anyang mebinyag kayu, anak, kitnan na kayu ning pari. Ne? Oneng e yu pabalu kanita. Ating mekibat, ila pin ding kekayung pengari, ampo ring kekayung tegawan. Nanung kitang na ning pari kekayu kanita? Ing minuna nang kitang, sasakwil ye i Satanas. Ne? Lon yu na, nung makapakibat ko pala kanita, o yan ing pekibat yu, ne? At o yan yang pekibat da ring kekayung pengari, ampong tegawan. Pero pamu, nanu buri nang sabian wari ning sasakwil? Kakaulan? Nanu buri nang sabian ning sakwil? Tatabi, ne? Tatabi. Patse tatabi me, kaluguran me ya? Ali me. So, potang sabian tamung sasakwil taya i Satanas, sasabian ta king Apung Ginu, "Ginu, e ku pu bisang mibie-bie marok a tau. Bisa ku pung mibie-bie antimong anak yu, antimong anak na ning Dios." Inya sa at minta kayu ngeni keni, pasaup tamu king Banal a Espiritu. Ne? Pasaup tamu king Banal a Espiritu. Dimdam ye nandin ing Ebanghelyo? Iya ba nata dimdam? Dimdam ye? O, tungkul ya keng nanu ing Ebanghelyo? Pekapakiramdaman ye? O, nanu sinabi na kekatamu ning Apung Ginu? Sabi na, "Nung kaluguran yu ku, pamintuan yu la ring utus ku." Sabian nang Jesus, "Nung kaluguran yu ku, pamintuan yu la reng utus ku." Kaluguran ye ing Apung Ginu? Then, pamintuan tala reng kayang utus. Nanu la reng utus na ning Apung Ginu? Balu yu la? Balu yu la? Aku ata e ku la balu. E ta la ngan balu. Uling, ing utus na ning Apung Ginu, abalu tamu ini kapamilatan na ning Banal a Espiritu. Yang mituru kekatamu nung nanu ing yuyutus na ning Apung Ginu. At nung sampulungan taya ing yuyutus na ning Apung Ginu, ya pin ing mibie-bie tamu king lugud. At ing sumaup kekatamu, ya pin ing Banal a Espiritu. Nya ngeni minta kayu keni, bang kanita kumpilan da kayu. Tanggapan ye ing Banal a Espiritu. At makananu tang abalung ing Espiritu, ya ing kekatang tutukyan king bie, potang maging kawangis taya i Jesus. Potang king kekatang pamibie-bie, itang kayapan nang Jesus, yang akakit da reng kalupa tang anak, ampo reng kalupa tamung tau. Inya sa, pangadi taya ing balang metung, para bang kanita maging mayap tamu kalupa nang Jesus, king saup ning Banal a Espiritu. Bisa kayung maging mayap? So, nung bisa kang maging mayap, ing siping mu bisa ya naman maging mayap? So, nung bisa yang maging mayap mu naman ing siping mu, kailangan ika saupan mu ya naman maging mayap. At ing pekamasanting diling agawa mung kasaupan ban maging mayap ya ing kalupa mung tau, potang ika mismu dirinan meng mayap a alimbawa. At ini ing mumunaran tungkulan ding kekayung pengari ampo ring kekayung tegawan. Masanting potang Pasku, munta kayu kareng tegawan, dinan da kayung pera? Masanting ita? Masaya ka patse dinan da kang aginaldo? Very good. Angga mung aginaldo? Masaya ka mu patse dinan na kang aginaldo ning ninang o ninong? Dapat masaya kang masaya, potang akakit me i ninong, akakit me i ninang, mayap ya bie. Potang akakit me i ninong, akakit me i ninang, asabi mu, "Sana aku mu naman maging kalupa na kung ninong, maging kalupa na kung ninang, uling mayap ya bie." O yan pu ing kekatang tungkulan, pengari at lalung-lalu na ding tegawan. Ne pu? So, pangadi yu la ding kekayung tegawan. Ne? Sana maging mayap la't banal, ban akit yu karela, nung makananung mibie-bie mayap. Uling oyni ing kekayung sinabi nandin, bisa kayung mibie-bie mayap. Deng pung tegawan, mebinyag na kayu pung Katoliko? Aliwa reng tegawan. Deng tegawan pu, mebinyag kayung Katoliko? So, nung e kayu pu mebinyag, nanung ituru yu kareng anak? Ne? So, nya mebinyag kayu, antabayanan yu la, at meging tegawan kayu, turuanan yu la makananung mibie-bie ganap a Katoliko. So, mebinyag na ko pu, ne, mekumpil na kayu. So, nung e ko pu mekumpil, makananu ko maging tegawan, muna ya pang makumpil ing nainak yu kekayu. Ne? So, nung e ko pu mekumpil, nung atyu na kayu ken, malyari kong makiabe, mumuna kayu pung makumpil potang. Ne? At ibalik yu na la mu retang kekayung baptismal certificate. Palage ku malyari yang kuanan ninong ya mung maymay. Especially ing ninong yu, ne pu? So, joking aside, kailangan pu ing mekumpil kayu, tegawan, ne pu? At katataulian, anak, anak. Potang birthday da reng kekayung ninong ampong ninang, ne? Kuanan yu la size a t-shirt, ne? At dinan yu regalu t-shirt. At pakabit yu ketang t-shirt, Ninang, amu, o Ninong, amu. When I grow up, I want to become like you. Please be better. Kaybat kabit me lagyu mu keta lalam. Ne? Banda pota susulud de, deng tegawan, deng pagsintian da ing sumulung la king kayapan at kabanalan para kekayu. Okay? So, ulitin kekayung gawan. At isundu tang mipapanalangin, sana dagul kayu, anak, makilala kayu anting mayap at banal. At dakal la reng taung maniwala at milapit a lub king Apung Ginu, king saup ning Banal a Espiritu, kapamilatan na ning pamibie-bie yung mayap. Amen. Kagalang-galang at kaluguran ming Arsobispo Florentino G. Lavarias, D.D., oreni pu ring anak ning kekaming parokya, keti king parokya ning Mayap a Pastul, a magnasang tanggap king sakramento ning kumpil. At ikami pung makatua ning parokya, anting kekaming responsibilidad, sinaupan mi la at tiru magsadya para kaniti. Ausan ku la ngeni ding anak a magnasang tanggap kaniting sakramento ning kumpil. Kaluguran ming anak, inyang mebinyag kayu, ikaming pengari yu at tegawan, gewa mi la deng pangaku ning binyag para kekayu, at tinggap mi ya ing sulu nang Kristo, bang iyanad at itiru da kekayu king kasalpantayanan Katolika. Ngening atin na kayung sapat a pamisip, ikayu nang mibayu kareting pangaku. Sindian mi yang pasibayu ing kandila, ban tanggapan ye i Kristo, ing sulu ning yatu. Kaluguran ming anak, bayu ye tanggapan ing sakramentu ning kumpil, pasiag yu ngeni king arapan at daramdaman na niting kapulungan, ing pamibayu yu karing pangaku yu king kekayung binyag. Nya kutnan da kayu. Sasakwil ye i Satanas at ing sabla nang panagkat a marok? Opu, sasakwil mi la. Sasalpantaya kayu king Dios, Ibpang mayupayang tutu, a linalang king banua't yatu? Opu, sasalpantaya kami. Sasalpantaya kayu naman kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, mibait kang Santa Mariang Virgen, mipaku king krus, mete at mikutkut, sinubli yang mebie, at ngeni makalukluk ya king wanan na ning Ibpa. Opu, sasalpantaya kami. Sasalpantaya kayu king Banal a Espiritu, ing Ginu, ing talapamie bie, a tinipa karing apostol kanitang aldo ning Pentekoste, at ngeni miyabie kekayu kapamilatan ning sakramentu ning kumpil? Opu, sasalpantaya kami. Sasalpantaya kayu naman king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding banal, king pamapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Opu, sasalpantaya kami. Kaluguran ming anak, iti ya pin ing kekatamung kasalpantayanan. Iti ya pin ing kasalpantayanan ning mabilug a Santa Iglesia, at matula tayang papasiag kang Kristo Jesus a Ginu tamu. Amen. Ngeni, tipa kami, diamung bendisyunan da kayung holy water, anting paganaka ning kekayung binyag. At kabang bibendisyunan da kayu, panwalan yu sana kaluguran na kayung kaluguran ning Dios at tuturing na kayung anak na. Siklaud kayu, anak. Patdan yu no ngeni reng kekayung kandila, anak. Patdan yu no reng kandila yu, kaybat siklaud kayu, ne? Kaluguran kung kapatad, king binyag ing Dios a Ginu tamu, pekalub na ing bayung pangabait king bie alang angga kareting pinili nang anak. Manalangin tamu ngeni king Ibpa, bang keta itugtug ne karela ing Banal a Espiritu, at mipasiknangan la ring kayang anak kaniting kalam, at lanyan na la, ban lalu lang maging kawangis at maging kalupa nang Kristo, ing Anak na ning Dios. O lubus mayupayang Dios, Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, kapamilatan ning danum at ning Banal a Espiritu, kinabus mu la ring kekang anak king kasalanan, at pigkaluban mu lang bayung bie. Itubud me ing Banal a Espiritu mu karela, ban maging talasaup at kayantabe ra. Pagkalub me karela ing espiritu ning kabiasnan at pamanalastas, ing espiritu ning ustung kayatulan at tetagan, ing espiritu ning beluan at kagalangan. Itubud me karela ing espiritu ning kapagmulalan at magalang a takut king arapan mu. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni, lukluk kayu at lawan yu ku ne, marap ko kanaku, dinan da kayung instruction. So, anak, kumpilan da na kayu ngeni, ne? O, lawan yu ku pa. Makiramdam kayu pa kaku. Kumpilan da na kayu ngeni kanyan, tunggal-tunggal, tunggal-tunggal kekayu, mumunta keni king arap. Kayabe yu la reng kekayung tegawan. Potang miras kayu keni, sabian mi ing lagyu yu, at kaybat, sabian mi, tanggapan me ing Banal a Espiritu, ing kalam ning Ibpa. Amen. So, atin yang babie regalu kekayu ing Apung Ginu. Atin yang babie gift, aus tamu kalam. Atin ing gift a ini, yapin ing Banal a Espiritu. Okay? So, nanung pakibat yu? Amen, ne? E ye kalingwan ing pakibat. Kaybat, ing kapayapan mantabe kekayu. Okay, potang pupunta kayu, potang munta kayu keni, kayu mag-lowbat, ne? Potang kayu sisitsit na la mu, makibat kayung masalese. Deng pung munta keni, kayabe ra reng anak, ila pin deng tegawan. Pota pung miras kayu keni king arap, tegawan, deta pung wanan yung palad, kabit yu la kareng karelang pago. At tahimik kayu pung mangaku king Apung Ginu, na rening anak a reni antabayanan yu lang dagul, at dinan yu lang mayap a alimbawa. Okay? O iti ing kekayung gawan. At kabang makukumpil kayu, anak, pagsikapan tamung manatiling tahimik, ne? Tandanan yu, ing tune gagawa kaniting pamangumpil, aliwa ya pung Dongo, aliwa mu ya pung Maymay, aliwa ya pung Senon. Ing tune gagawa kanini, yapin ing Apung Ginu. Pabanalan na kayu, gagawa na kayung banal ning Apung Ginu. Nya tahimik kayu at pigunaman yu ining masanting nang gagawan kekayu ning Apung Ginu. Okay ta? E yata okay? Okay, sige, tahimik ne. Thank you. Karin pung tegawan, muna la pung lungub ding numbers 2 and 1. Pakisabi mi pung mayap, papanatilian tamu pu ing kaayusan at katahimikan. Dakal pung salamat. Ulitan mi pu, maksabi kaming mayap, papanatilian tamu pu ing kaayusan at katahimikan. Kaluguran ming tegawan. Dakal pung salamat. Talakad tamu ngeni, anak. As I sing my heart's thanksgiving, and my eyes look heavenward, how the stars you flung like jewels bid your welcome shining light. As I marvel at your moonrise, I'm in awe, yet I ask, what am I that you should love me and hold me as your dearest love of all? You crown me with honor and glory, and you set all things under my feet. You have made me a little less than angels, even if I fly often away. As I sing my heart's thanksgiving, and my eyes look heavenward, how the stars you flung like jewels bid your welcome shining light. As I marvel at your moonrise, I'm in awe, yet I ask, what am I that you should love me and hold me as your dearest love of all? In my anxious and broken moments, you comfort me, fill me with peace. When my foes threaten to surround me, you're my strength, you're my light and my shield. As I sing my heart's thanksgiving, and my eyes look heavenward, how the stars you flung like jewels bid your welcome shining light. As I marvel at your moonrise, I'm in awe, yet I ask, what am I that you should love me and hold me as your dearest love of all? How exalted your name is, O Yahweh, and how lofty the work of your hands. Yet how closely, how nearly you draw me to your love, your divine majesty. As I sing my heart's thanksgiving, and my eyes look heavenward, how the stars you flung like jewels bid your welcome shining light. As I marvel at your moonrise, I'm in awe, yet I ask, what am I that you should love me Pakamalan kung kapatad, idungut tala ngeni king Dios ding kekatamung panalangin at kapagnasan. Anting metung a familia ning Dios, abe-abe tamung lumapit keya at ngatangan sumabi, Ginu, lingapan mu kami king lugud at pakalulu. Ginu, lingapan mu kami king lugud at pakalulu. Para kareting anak ning kekatamung parokya a tinanggap king sakramento ning kupmil, ngening kitmuan la king lugud at kasalpantayanan, manatili la sanang tapat a talaturu ning lugud at pakamal nang Kristo. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, lingapan mu kami king lugud at pakalulu. Mananu na sana ding karelang pengari at tegawan a mamantabe kareting anak king kasalpantayanan. Saupan da la reting anak a maging matatag kapamilatan ding karelang mayap a alimbawa. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, lingapan mu kami king lugud at pakalulu. Para king banal a Iglesia ning Dios, para king Santo Papa i Francisco, para kang Arsobispo Florentino at Arsobispo Emerito Paciano, at ding anggang pari. Manatili la sanang tapat king pamanyese at pamaglingap king pamisan metung ding sablang talasalpantaya, angga king maligaya nang pamagbalik ning Anak ning Dios. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, lingapan mu kami king lugud at pakalulu. Mikakalugud la ngan sana ring sablang tau, ring miyayaliwang lahi at bansa, anting mikakapatad at anak ning metung mung Dios, at abe-abe na ngan sanang pagdulapan king mipnung kalausan a lub, ing kayarian ning kapayapan at sala ning Banal a Espiritu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, lingapan mu kami king lugud at pakalulu. O Dios a Ibpa mi, tinubud me ing kekang Banal a Espiritu karing apostol, at kapamilatan da at ding karelang kayaliling balayan, ing dapat na a migmula kanitang Pentecostes, manatili sanang daragul karing pusu ring sablang sasalpantaya. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King mitmung lugud at kapanaligan, maus tamu ngeni king kekatang kaluguran a Ibpa, at nga tamu ngan manalangin. So, bayu ke pu ibie ing bendisyun, pasalamatan tala ring egana-ganang misaup-saup, para bang kanita dening anak a sadya tala king kumpil. At ikayu, kaluguran a anak a mekumpil, magsadya ko kanyan para king kekayung First Communion. Okay? So, mangadi kayu king Banal a Espiritu, bang kanita kabang sasadya yu ing sarili yu, tune lumalam ing kekayung lugud kang Jesus. E? Yan ing kekatang pangadi, at isundu yu lang pangadi ring kekayung pengari, at ding kekayung tegawan. Ne? Dakal a salamat mu naman pu kekayu. And of course, dakal a salamat kang Apung Maymay, ampo ring kekatamung katekista. So, palakpakan tayu pu ing balang metung. Ing kasaupan tamu, atyu ya king lagyu na ning Ginu. A mengawa king banua't yatu. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iduku yu la ngeni reng buntuk yu, at aduan tamu ing bendisyun na ning Apung Ginu. Ing Dios a Ibpa tamu, gewa na kayung anak na kapamilatan ning danum at ning Banal a Espiritu. Panuanan na kayu sana at ingatan na kayu king makaibpa nang lugud. Amen. I Jesucristo, ing Anak ning Dios, pengaku na king Espiritu ning katutuan manatili ya king kayang Santa Iglesia kapilan man. Panuanan na kayu sana, at dinan na kayung tetagan mipasyag king tune kasalpantayanan. Amen. Ing Banal a Espiritu, tinipa ya karing alagad, at pepalablaban na la ring pusu ra king kayang lugud. Panuanan na kayu sana, papanatilian na kayu sanang metung king kasalpantayanan at lugud, at iyatad na kayu ngan king tula ning kayarian na ning Dios. Amen. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, Ibpa, ampong Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na kayu ngeni king kapayapan, at bakalan yu ing lugud at pakamal na ning Dios. Salamat king Dios. At pasalamatan taya ing kekatamung kagalang-galang Arsobispo, i Apung Dong. Sabian tamu, "Thank you, Apung Dong." Itamu ngan. Palakpakan tayang masikan ing makamalan tang Arsobispo. Lukluk kayu pa mu, anak. Mapilan mu pung paganaka, king daratang a August 28, mibalik kayu kening pisamban, alas 9 ning abak, para king practice ning kekayung First Communion. Ing kekayung